West Karbi Anglong angkang Kheroni Southern Range kaparlo lapen Mokoilum Police Outpost arlo kedamtang Vosik niphai 7 arni ihum thengpi kanghu a-truck kenepdunlong. West Karbi Anglong athengpi kerot kanghu pen Meghalaya keponji aphan kethap-et ahutsi bangso truck nepdunlong cheklo. Kenepdunlong chek a-truck number lake ML10B4323 Bolero pickup pusi pangthekpon. Bangso aputhak Ingnam Raikom asaikhi atum kethanpon atengke thengpi kanghuvek abangphu atum abangke Ingnam Raikom asaikhi atum kevangpo abirta kelong pen varsai kimi cho-ensi kat paphrang-et pusi thanpon. Karbi Anglong athengpi kerot kanghu atum non puta ingtonvangvelang. Lake isi emethang alongri kachepavir asonsi chemanlo. Karbi Anglong Autonomous Council arlo Forest Department, Social Organization, hamphang asong kedo-an lapen kethek kere atum chelangpet pen rat aphan cheroktok asai haihui dengponte mesen angthek klang tahaiji puta Ingnam Raikom asaikhi atum pen pachiniponthu. তে প্ৰথমৰ পৰা মই গোটেই কথাখিনি কৈ আছোঁ আপোনালোকক ওচৰত আহি। হ'ল প্ৰায় আপোনাৰ ৰাতি পুৱা 2:30 বজামানত ধৰা হৈছে বোলে, সেইটো আপোনাৰ মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা। ধৰি লোৱাৰ পিছত আমাৰ চি এফ ছাৰজনক জনালে। তাৰপিছত তেখেতে মোক ৰাতিপুৱা জনাই, "সোনকালে যোৱা তুমি, ষ্টাফ লৈ পেলাই তাতে মকৈলমত, মকৈলম ষ্টাফে গাড়ী এখন ধৰি ৰখা হৈছে" বুলি কয়। আমি ফটাফট ছাৰে কোৱাৰ লগে লগে আমি ওলাই গ'ল। তাৰপিছত দেখা পালোঁ তাতে অলৰেডি এটা গাড়ী ডিটেইন কৰা, মেলগাড়ী। কাঠ হ'ল আপোনাৰ ইয়াত থকা পাইন গছ, সেইটো আপোনাৰ মাৰ্কেট ভেলু গতিকে ইমান নাই যে আপোনাৰ ৰাফলি এৰাউণ্ড এপ্ৰক্সিমেটলি 20,000 মানৰ ওচৰত থাকিব এইটো মাৰ্কেট ভেলু। এই অনলি মকৈলম এৰিয়া জাগাখিনি গম পোৱা নাই, এইটো এৰিয়া জাগাটো কি কয় এইটো মই নিজেও মানে মকৈলমত। অঁ, মকৈলম এৰিয়া, কিন্তু হয়। মকৈলম এৰিয়াৰ পৰা এইটো ধৰা হৈছে ৰাতিপুৱা আপোনাৰ 2:30 বজামানত। কিন্তু News report, KTV News.